Díreach feicthe a'm go bhfuil leagan de seo ar fáil ar líne le Philo Pragras, is cuma sa sioc. Seo iad na freagraí uaim féin mar a hiarradh orm iad a chur ar fáil, agus lean mé bealach an leabhair sa méid ab fhéidir. Foghlaim é sin agus ní bheidh tú i bhfad ar strae le bealaí eile cainte agus leis na bealaí eile atá ann chun an rud céanna a rá. Is cailín dathúil í ach is dathúla Úna ná í. Is í Máire an cailín is dathúla sa rang. Tá Tom níos airde ná a dheartháir. Is é Tomás an buachaill is airde anseo. Cé hí an cailín is óige anseo? 'Sí Síle an cailín is óige anseo. Is fearr Tomás ná tusa, is é an buachaill is fearr anseo é. An sine tusa ná do dhriofúr? Sea. An sine tusa ná do dhriofúr? Sea. Is lú Tomás ná Seán, is é an buachaill is lú sa rang é. Sin é an leabhar is fearr. Lesson 34, page 53. Tá Seán chomh láidir le capall. Tá a gúna chomh geal le sneachta. Tá na húlla chomh milis le mil. Tá sé chomh dubh le gual. Nílim chomh hóg leatsa. An bhfuil sé chomh hard lena dheartháir? Níl. Is dathúil an cailín í sin. Is peann maith é sin. Sin é an peann is fearr sa siopa. Sin é an radharc is áille anseo. Seo é an bóthar is giorra. Thángamar an bóthar is faide. Ceannaíonn sí an tae is costasaí sa siopa. Cheannaigh sé an cóta is saoire sa siopa. Tabharfaidh mé an caife is fearr duit. Seo é an bóthar is leithne sa chathair. Is í an cailín is áille sa seomra í. Lesson 35, page 54. Deir sé go n-éiríonn sé ar a 7 a chlog. Deir sé go ngléasann sé é féin. Deir sé go n-itheann sé an bricfeasta. Deir sé go dtagann sé ar scoil ar a 9 a chlog. Deir sé go ndéanann sé ceachtanna ar scoil. Deir sé go dtéann sé abhaile ar a 3 a chlog. Deir sé go bhfaigheann sé a dhinnéar ansin. D. Deir sé nach ndúnann sé an geata gach oíche. Deir sé nach n-osclaíonn sé an doras gach maidin. Deir sé nach bhfoghlaimíonn Nóra a ceachtanna. Deir sé nach dtuigeann sí na ceachtanna. Deir sé nach n-ólann Bríd caife. Deir sé nach nglanann Seán a bhróga gach lá. Deir sé nach gceannaíonn Máire uachtar reoite gach lá. Deir sé nach dtagann muid ar scoil Dé Domhnaigh. Deir sé nach dtéann muid cois na farraige sa gheimhreadh. Lesson 35, page 55. Deir sé nach bhfuil sé ar scoil. Deir sé nach bhfuil sé sa bhaile. Deir sé go mbíonn sé ar scoil gach lá. Deir sé go bhfeiceann sé an múinteoir gach lá. Deir sé nach bhfeiceann sé an múinteoir Dé Sathairn. Deir sé go bhfaigheann Nóra a dinnéar ar a 3 a chlog. Deir sé nach bhfaigheann sí a dinnéar ar scoil. Deir sé go dtéann an páiste a chodladh ar a 7 a chlog. Deir sé nach dtéann Seán a chodladh ar a 7. Deir sé go n-ólann an páiste bainne, nach n-ólann sé tae. Deir sé go n-itheann an páiste arán, nach n-itheann sé feoil. Lesson 36, page 56. Deir sé go n-éireoidh sé ar a 7 a chlog amáireach. Deir sé go ngléasfaidh sé é féin. Deir sé go nífidh sé é féin. Deir sé go ndéarfaidh sé a phaidreacha. Deir sé go n-íosfaidh sé a bhricfeasta. Deir sé go dtiocfaidh sé ar scoil ar a 9 a chlog. Deir sé go bhfeicfidh sé an múinteoir ar scoil. Deir sé go gcloisfidh sé an múinteoir ag caint. Deir sé go ndéanfaidh sé ceachtanna ar scoil. Deir sé go dtabharfaidh sé a leabhar don mhúinteoir. Deir sé go rachaidh sé abhaile ar a 3 a chlog. Deir sé go bhfaighidh sé a dhinnéar agus go n-íosfaidh sé é. Deir sé go rachaidh sé a chodladh ar a 10 a chlog. Deir sé nach mbeidh Seán anseo amáireach. Deir sé nach bhfeicfidh sé an múinteoir Dé Sathairn. Deir sé nach bhfaighidh sé a dhinnéar anseo. Deir sé nach n-osclóidh Síle an doras dúinn. Deir sé nach bhfoghlaimeoidh Éamonn a cheachtanna anocht. Deir sé nach n-imeoidh na buachaillí anocht. Deir sé nach gceannóidh na cailíní úlla sa siopa. Deir sé nach n-inseoidh an múinteoir dúinn é. Lesson 37, page 57. Cad tá uaidh? Tá arán uaidh. Cad tá uathub? Tá airgead uathub. Níl an leabhar sin uainn. Scríobh chugam, a Mháire. Scríobhaigí chugainn, a chailíní. Ar scríobh sé chugat? Níor scríobh. Bhí sí anseo romhainn. Bí anseo romham, a Sheáin. Bígí anseo romhainn, a bhuachaillí. Bhí siad ag magadh fúm. Ná bígí ag magadh fúinn, a chailíní. Tá fáilte romhat, a Mháire. Tá fáilte romhaibh, a bhuachaillí. An raibh sí ann romhat? Ní raibh. Cé hé seo ag teacht chugainn? An é Seán é? Ní hea, Séamas atá ann. An bhfuair tú litir ó Mháire? Ní bhfuair, ní scríobhann sí riamh chugam. Lesson 38, page 58. Ghlanfainn iad. D'íosfainn bia. Chodlóinn. Ghlanfainn é. D'ólfainn deoch. Lesson 38, page 59. Dá mbeinn tinn, chuirfeadh mo mháthair fios ar an dochtúir. Dá rachadh an teach trí thine, chuirfeadh m'athair fios ar an mbriogáid dóiteáin. Dá mbeadh £500 a'm, cheannóinn bonn don charr. Dá mbeadh tuirse orm, ligfinn mo scíth. Dá mbeadh an seomra múchta, d'osclóinn an fhuinneog. Dá mbeadh na laethanta saoire agam, rachainn go dtí an trá. Lesson 39, page 60. Rachaidh mé cois farraige. Ní thiocfaidh mé anseo amáireach. Cuirfidh mé fios ar an dochtúir. Tabharfaidh mé uachtar reoite don pháiste. Tabharfaidh mé an leabhar do Sheán. Níl ocras orm agus ní íosfaidh mé mo dhinnéar. Níl tuirse orm agus ní ligfidh mé mo scíth. Lesson 39, page 61. An geimhreadh atá ann agus bím ar scoil gach lá. Dá mbeadh an samhradh ann, mo leithscéal, dá mbeadh an samhradh ann, ní thiocfainn ar scoil gach lá, rachainn chois farraige. Chaithfinn an lá i mo luí ar an trá, rachainn ag snámh gach lá. Táim go maith, buíochas le Dia, agus bím ar scoil gach lá. Dá mbeinn tinn ní bheinn ar scoil. D'fhanfainn sa leaba. Chuirfeadh mo mháthair fios ar an dochtúir. Thiocfadh an dochtúir. Dhéanfadh sé scrúdú orm. Scríobhadh sé oideas leighis dom. Ní maith liom a bheith tinn. Tabharfaidh mé an t-airgead duit, ar seisean. Dúirt sé go dtabharfadh sé an t-airgead dom. Ceannóidh mé bróga nua dhuit, ar sise. Dúirt sí go gceannódh sí bróga nua dom. Gheobhaidh muid uachtar reoite sa siopa sin, arsa Úna. Dúirt Úna go bhfaighfimis uachtar reoite. Dúirt Seán go bhfeicfeadh sé amáireach mé. Lesson 40, page.